día, gente, ¿cómo andan? Vamos a hacer algo todos los viernes que me parece bastante copado. Sería viernes de práctica o viernes de dar un poco de información para esa gente que, alumnos o gente que quiera saber un poco más sobre el tema o cómo laburamos o cómo poderlo hacer ustedes mismos. Por ahí se copen algunos y puedan llegar a meterse en este oficio o profesión, como lo quieran llamar, que es la inyección electrónica o electricidad. Hoy vamos a estar viendo un Citroën, un C3, del cual no naftero, ¿no? 1.6, 16 válvulas, del cual no estaría funcionando el electroventilador la velocidad 1, solamente la velocidad 2 y por un tema de protección, más que nada se prendía. De vez en cuando sí, a veces no, digamos. Así es como lo estamos viendo. Bueno, ahora les muestro un poco cómo es la tarea para poderlo revisar, reparar. Bueno, acá lo estamos escaneando. Tenemos el modo gráfico, ¿no? Lo tengo con una resistencia, pues le estoy generando yo señal para no tener que esperar que el motor levante temperatura y así poder arriesgarme a que no encienda y bueno, sople junta o me empiece a tirar el agua por el tachito. En este caso ya reemplazamos, era problema del motor. El motor este viene con una resistencia, un variador, ahora después lo subo. Que ese era el problema, que no andaba la velocidad número 1. BCI probada, estaba perfecta, las pruebas de actuadores las hicimos y estaban bien. Bueno, lo que yo hago en este momento es con este generador de resistencia es emular la señal. Si ustedes se fijan acá, yo le voy a ir dando señal y fíjense cómo va levantando temperatura. Como vemos todavía, a ver si alcanzan a ver, bueno, todavía el electro está apagado. Le vamos a dar una señal. Ven acá cómo va subiendo la velocidad ya de el motor de refrigeración. Ahí está en 98 grados, que es donde prende. No sé si se alcanza a ver, pero el electroventilador ya prendió, o sea que el comando lo está dando. Está un 56% el variador, o sea que ahí estaría funcionando perfecto. Los 98 de temperatura, obviamente emulado, están dando perfecto. Bueno, lo dejamos 10 minutos más o menos, sigue a la misma temperatura, obviamente, porque lo tengo yo generando resistencia. La velocidad se mantiene ahí perfecta. El electroventilador sigue prendido. Le vamos a bajar, subir un poquito más la temperatura. Vemos cómo sube normal. Ahí ya estamos en una temperatura máxima. Y vemos el electroventilador que varió a su segunda velocidad. O sea, la velocidad más fuerte. Vemos ahí el arco de velocidad. Está al 100% de la referencia. Está activo el relay. Y la temperatura, obviamente controlada, está en 109, 108. Que lo manejo yo desde acá. Bueno, ahora vamos a bajarlo, a ver qué corte. Empezamos a bajar esa temperatura. Vemos cómo baja la velocidad del ventilador, del variador. Estamos en 96, lo vamos a dejar en 90. 90. Y vemos la condición del electroventilador, que ya está en un 4%, está prácticamente apagado. Le damos un poquito más, a 87. Cero velocidad de refrigeración, obviamente el electro está apagado. Y la resistencia está en 87 grados de temperatura. Bueno, gente, espero les haya gustado. Esto lo vamos a hacer todos los viernes con algún auto que tengamos en el momento. Si en algún momento ustedes necesitan información desde alguno en especial, en particular, como por ejemplo, no sé, no me anda el cuerpo de mariposa de tal auto, bueno, les voy dando información como para poderlos probar y eso. El que quiera, tengo información para regalarles
de una herramienta muy utilizada al modo electricidad y al modo inyección electrónica que se llama Dicatec. El Dicatec es una base de datos recontra importante de todos los sistemas eléctricos, pero bueno, es una particularidad que tengo yo que se lo puedo llegar a regalar. El que quiera tenga una compu, se los doy, no hay problema. Ahora les mando una foto de cómo es ese archivo, cómo lo imprimo yo a esos archivos, pero bueno, lo pueden ver en la compu tranquilamente. Espero les haya gustado, nos vemos.